Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad ssewweɣ lkrumb, le chou. Ad wen-d-mleɣ isufar ad d-theggim. Ad teḥwiǧem yiwen n uqerru alemmas. Yella usama lɣaci aṭas ad tuqmem amecṭuḥ. Waki, il est moyen. Ad teḥwiǧem 200 gram deg idmaren uyaziḍ, ad tebḍum akka comme petits morceaux. Yiwet n tmeqqunt n mɛednus, 100 gram uzemmur, lemleḥ, zzit, tibṣelt, yakk setta n teflusin n ticcert, ad tgezmem kif kif, ẓḍeɣ-ten nekkini kif kif di tsirt. Lɛaqaqer ad teḥwiǧem tijɛuṭ tamecṭuḥt, ifelfel azeggaɣ, cwiṭ n lkurkuma, gingembre, ifelfel aberkan, yakk tijɣelt tamecṭuḥt n lkesber yeẓḍen, lkesber aquran. Tura ad zwireɣ deg wiki, ad seffeɣ deg waki, mbeɛd, ad wen-d-mleɣ l'étape nniḍen. Ad tneqqim wakka, tsekksem yakk anqud akken yesɛa iwaren i tikwit, akka. Wa t-nebḍu en lamelles, mbeɛd akka comme petits morceaux. Yakk aqerruy akken yemmat. Lkrem, ad s-nekkes akka. Akka yeqqur. Wakken ad yekk akken iferrawen belxef. Tura ad t-gezmeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i qemreɣ-d ɣer daki rebɛa tjeɣlin n zzit. Ad smireɣ lebṣel. Ad qliɣ. Mi yeqli akka ciṭuḥ lebṣel, ad s-d-rnuɣ ayaziḍ-nni. Ilaq kan ad tqellimt s ufornu ineɣsen. Mačči à petit feu, mačči ur yejhid ara. Ad teǧǧemt kan ad yekk s leɛqel cwiṭ cwiṭ. Tuqmem lemleḥ. Ad t-qliɣ daɣen weḥd-s cwiṭ akka. Tura aql-i ǧǧiɣ ayaziḍ-nni ad yekk cwiṭ, sima ad gezmeɣ lkrumb-agi. Ata mi d-teddmem yiwet n twerqet akka, ad tebḍum akka f sin, ad ten-tessemlilem yakk akka. Akka. Kan ad tt-id-teṭṭfemt akka. Akka kan tgezmemt yakk lkrumb-agi. Ad s-d-rnuɣ tura leɛqaqer. Ad d-uqmeɣ azemmur. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n tmeqqunt n mɛednus. Nnefṣ ad t-ǧǧeɣ mbeɛd. Tura ad s-d-ḍeggireɣ cwiṭ cwiṭ, ad s-d-uqmeɣ aqerru-nni. Atan ur t-xdimeɣ ara yerkul parce que yeffeɣ-iyi-d aṭas. Atan ǧǧiɣ-d akka kan mecṭuḥ akin. Yeffeɣ-d aṭas. Ad xedmeɣ yakk daki ad yekk tura. Ilaq kan ad yekk à petit feu. Tura yisliw yakk, ad yuɣal yakk, ad iṣub yakk, axaṭer akka atan icuf. Ad ggareɣ cwiṭ cwiṭ, ama skecmeɣ-t yakk. Atan tura yuɣal d asellaw, yebda la yettewwa. Yernu ur s-d-xdimeɣ ara aman, yewwa kan s waman-is. Teẓram, leḥcawec-agi yakk sɛan aman. Atan s waman-is kan. Mazal ur yewwi ara, ad t-ǧǧeɣ daɣen ad yeww. Ad t-ǧǧeɣ akka kan petit feu kan. Sima ruḥeɣ ad d-qliɣ rḍel n lbaṭaṭa en petits dés, les morceaux imecṭuḥen. Mumkin ad t-ǧǧeɣ ad mijoter akka kan cwiṭ. Tura yewwa, amek i yuɣal. Yewwa kan s waman-is. Kan rriḥa i d-yettak atan bnina ddunit. Ata, yewwa. Ma twalim, ma teḍsem kullec yewwa, ad as-tessensem. Voilà. La cuisinière aql-i ceɛleɣ-tt i wakken ad teḥmu. Teḥwiǧem daki pour le mélange aki nger yakk wiki rebɛa tmellalin. Teḥwiǧem 100 grammes neɣ 150 grammes ufermaǧ, ad tebḍum akka en petits morceaux. Ad s-ternum un cop uyefk. Ad s-ternuḍ lmeɛdnus akken. Akka. Ad s-tuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ, cwiṭ kan, parce que yella ufermaǧ deg-s. Serna cwiṭ ifelfel aberkan. Ad rwiɣ kullec s ubatteur. Akka, iwakken ad kecmen yakk deg-s, ad yexleḍ mliḥ yakk wagi akka. Wattah rḍel n lbaṭaṭa i qliɣ en petits dés, iwakken ad yexleḍ cwiṭ lkrumb akk, ur s-ttfaqen ara belli d lkrumb. Ad ibeddel bnadem, ad ikellex i warrac imeqqranen. Aṭas ur ten-nḥemmil ara. Ad tbeddleḍ des recettes akkaki, les plats, ad sen-tbeddleḍ kan la recette, ad uɣalen ad am-t-ččen. Ad ččen lkrumb neɣ ayen nniḍen, lxeḍra nniḍen. Voilà, tura ad s-d-rnuɣ le mélange. Atan smareɣ-d lkrumb-nni. Tura ad rwiɣ kullec, armi yekcem deg-sen uyefki-agi akked tmellalin. Txelleḍ lbaṭaṭa. Akka. Ad tuqmem udi i moule. Akka. Ad t-id-smireɣ yakk akka. Ssu. Voilà. Ça sent très bon. Voilà. Akka. Tura ad as-d-rrapiɣ cwiṭ ufermaǧ. Mbeɛd ad t-rreɣ tura, kullec atan yewwa deg-s. Ad wwent kan tura tmellalin, ad yefsi ufermaǧ. Voilà. Voilà. Tura ad t-rreɣ ɣer lfur. Ma yewwa ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Atan tura yewwa, kkseɣ-t-id. Ad wen-d-fkeɣ amurṣu seg-s. Twalim amek i d-yeffeɣ zdaxel. Il est très bon. Ssarameɣ ad t-tɛerḍem, parce que il est bnin mliḥ mliḥ. Ur ttaqaret ara yakk belli d lkrumb i yewwan daki. Ad t-yečč bnadem yeččur les vitamines, i warrac wala imeqqranen. Ata. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.